Joto no phai kaham, bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Akhe chung laithanaima sal wo Kaubru audio Bible Isor ni kautma chung khnamo dei khe tini yo pho no chung srahha sromoi ri ye chung khnalaiphi nai Isor ni kautma no. Are ong mi nrao joto no raisamo nching yo paithaoh ya ha ni jora khna ye tongma ni baoh panda wo joto no palma saing ou. Akhe tini yo chung Isor ni kautma khnanaima video khebu number 14, bsong khebu bsong sungsi chaihma. Kaumkhrouh wo soimo randi youhma ni kaurkeh. Akhe Jisu brao no bkha bai yama ni jouh uaingsouhma saing tong yag naima ni kaurkeh thaiha sa ha. Krungha doli yo Isor no kri ya akhe brouh no pho bau ya ongnai bichar khenaiha tong ou. Aro wo keha broi randi pho tong ou. Bung khe bini thing yo jouh thanng ye sasa ou, Ang bai phehlainaiha bai ang no buzu khe ye rigra di. Banha le bung yachaoh ya khe tong ha. Himba yakgu wo khe bung choung ha, Ang Isor nobu kri ya, akhe brouh nobu bau ya ong pho, bo randi youhma ang no tongsku kroi khe mi, bung no ang kaham khe buzu khe ye risi ya nou. Are ya khe bung soihphai ye ang no khaukchoi rinai sei. Abo ni khe Chubagraha tre saphi ha, Brouh hamya bichar khenaiha ni kau no khna di. Isor ba bung songmo brouh rao no sal bai hor bai reingsa khe kaham khe buzu khe ye ri ya de ong no? Bungba brao ni khe klehma khe de ong tong no? Bung le jepho do ye se ma khe nai sei. Are hing pho Mnusu Bsala phai phuh wo bo purthimbi yo bung khathoimo nuhphai nai de? Pharisai bai Toima Khangnai rao. Akhe Jisu je being no saohkate ye sasaoh no brouh kaham hing ye choungkhlainai brouh rao ni thing yo bo kaurkeh thaiha sa ha, Brouh chlangnoi Isor ni thing yo uaingsouhma saing ni kuarenouh wo thannglai ha. Keha khe Pharisai, akhe tre keha khebu toima khangnaiha. Abo Pharisai bahcha ye saoh keha no choungkhlai ye uaingsouhma saing ha, O Isor, ang nung no hambai ri ou. Ang le tre being dei philnaiha, tongmul kroiha, boitala, akhe bo toima khangnaiha dei pho ong ya. Banha ni ang le mai uainoi khui ou, baohchi yo baohha pho je ang maimo suh ri ou. Himba abo toima khangnaiha le kchal wo bahcha ye nougkha bai pho naisa raoh ya khe, khakbuh ye sasa ha, O Isor, ang dei pap brouhha no uaingsouhkhlai di. Ang sa ou, bo brouhha se Isor bai brouh kaham hing yag ye nouh wo thanng ou. Abo tre keha ya. Tma hing khe, je brouh sasaoh no tuisanai le hase ri yag nai, akhe sasaoh no hase rinai no se tuisa yag nai sei. Chrai steh rao no Jisu srabo rimo. Akhe usom rao chraiha rao no Jisu bai tang yag naima dei hing ye bini thing yo tuibilai ha. Arphuh wo bini sichu rao abo no nuh khe, brao no ktu ha. Himba Jisu brao no reing ye sa ha, Chraiha rao no aini thing yo phairi di, ta mthaoh di, tma hing khe, Isor ni ha le bodei ongnai rao ni nou. Kaugboino ang nrao no sa ha, je brouh Isor ni ha no chraiha rao dei khe rom ya brouh le aboro ni bsing yo je pho hahmai ya. Keha gristiha ni kau. Abo ni khe keha brouh tuiphangha Jisu no kau swunng ha, O phrungnaiha sariao, ang tma só khe khle jonom thangmo mai nai? Akhe Jisu bung no sa ha, Tma ni nung ang no sariao hingphi? Isor ni bade le keha pho kaham kroi. Nung kau ri yagmo rao no khna khna lei. Boitala ta ong di, brouh ta búthaih di, ta khau di, kauphi sakhi ta ri di, mma-mpha rao no bau di, hingmo rao. Akhe abo brouhha sa ha, Bo joto no ang le chraiphang sning yo romsabimo sei. Arphuh wo Jisu bo kau khna khe bung no sa ha, Nung kluhmo mungha tong khou, nini jesuh tongmo no phal ye chaya chuh ya rao no baoh ye ri di, akhe se kchuha wo nung bandari kha nai. Himba bung bo kau khna khe bkha tongthao yag ya ong ha, tma hing khe, bung khano bari gristi. Jisu bini bkhaoh bai naihoih ye sa ha, Je brouh ni sompoti gbang tongnai, brao ni baoh ye le Isor ni ha wo hahsoing ni kraoh sei. Tma hing khe, gristi rao Isor ni ha wo hahmo ni slái le chichi blam deing manggingang lai ni se laikhuh ou. Arphuh je brouh bo kau khnanai rao suh le sa ha, Are ong khe, sbo le tuikhouhmo mainai tong ni? Akhe Jisu sa ha, Brouh rao ni thing yo charimai yama le Isor ni thing yo le charimai ya le ong ya. Akhe Pitor sa ha, Nai di, chungba chini nouh rao no bera yeno nung no ruh ha lei. Himba Jisu brao no sa ha, Kaugboino ang nrao no sa ha, keha brouh se sasaoh ni nouhkhong ongba, broi ongba, takhu ongba, mma-mpha ongba, akhe bsa rao ong pho, Isor ni ha ni baoh ye bera mainai le kroi. Bung se boro ha wo gbangma maiphi ye khnang phuh wo jonom thanng yag naima mai ni ong ya sing khle. Jisu waitham bung thoi yag naima sasaomo. Abo ni khe Jisu bini khrouhchingnoi rao no lahoih ye brao no sa ha, Nai di, chung le Jerusalem wo thanngsa ni ong tong ha. Akhe jeba ni kau duari rao soimo le pungphai nai ha. Ni tma ong mi, bung le jati gboing rao ni thing yo yaphaih yag ni ong ha. Thesra khe yag ye, lachi phnuh yag ye, akhe khutoi mchu yag ye ma tongnai ha. Brao bung no snam spraohsih ye mthoi nai, himba salthamma ni sal wo khe bahchaphi nai. Himba brao bo rao no thaiha pho bchimai ya. Bo kau le brao ni thing yo kphoh ye tong ha, akhe tma no sa yag mi hing ye pho brao romlamai ya. Jisu keha kana bisanaiha no nouhrimo. Jisu Jerikho para wo sdehsa khe, kana keha lama rkong wo bisa dei bisa dei achouh tongphai ha. Pong usom rao abo dei laiphaimo khna khe, tma poto hing ye buzu la ha. Brao bung no, Nazareth ni Jisu laiphai mi sei, hing ye sakhnari ha. Akhe bung khorang ktor khe sasa ha, O Jisu, Dayud ni bsala, ang no uaingsouhkhlaigra di. Akhe buskang tongnai brouh rao bung no, Phruh khe tong di, hing ye khorai ha. Himba bung tre se khorang ktor khe sa ha, O Dayud ni bsala, ang no uaingsouhkhlaigra di. Akhe Jisu bathaoh ye bung no, Tuibi di, hing ha. Bung sam wo souhphai khe Jisu bung no kau swunng ha, Nung tma no khe ye ri yag ni hing ye ang no saing? Akhe bung sa ha, O Chubagraha, ang no mkoih phnuh rija di. Akhe Jisu bung no sa ha, Nung mkoih nuhsi thou, nini khathoimo se nung no hamri ha. Akhe atkasa bung mkoih nuh ye Isor no chumari sa ye Jisu ni loge wo ruhphrehnang thanng ha. Are ong khe, joto brouh abo no nuh phuh khe brao Isor no baju ha. Ong khe takhu rao, taoh wo chung Isor ni kautma srai khe chung khna ha. Tini bo Isor ni kautma rao chung khna ye naising ha hing khe chung khathoinai rao ni baoh panda wo bari khe rangzag ni slái pho damnang ongmo ni baoh panda wo bo Isor ni kautma kauthai rao no. Bo Kaubru audio Bible deing yo tini yo chung khnalaimo dei khe buskang wo pho chung khnalai nai. Are mi bari khe nang no khakchangmo ma sa ou. Raisamo nching yo paithaoh ya ha ni jora, nrao Isor ni kautma khalau ye romsing ye khnamo no bo panda wo. Bo poremo ni deing yo pho chung joto ni sahka wo Chubagra Probhu Jisu Khristo se srabo kta ri thou.